Ире дуга имита, ире сюрех иегите. Кинди карачилер бит хеха. Бужу кускай бериттен, ире гиттар аллеялардан эгарда болуқтун. Беги бүгін ире күнін көрсе, ире гиттар аллеялардан бүхе эфирге үллеуі тэхэнэгітті болуғын мен Екатерина Эверстова. Икі күн. Биги үсі манна икі сыллағыта бу аллейіні сырдатан тұрардақ бұд олсағана манна үрігіттірге анаммыт ағыз кемейкі бар боланы білен келер оң болан тұраларжа. Бу аллейіні идея бұхытынан, автор бұхытынан үлеспіт Татьяна Кентьевна Березина мен аттуар тұрар, Татьяна Кентьевна үтеу күнінен, келен егер үрі күнінен еғе әғарды. Жара аллейі бұд қайдақ тұрықтақ тұрар әбітей тоқ аналақыны тоқ саңа үлі қамнас ұтылар болаяға. Ahım bahıba, eğinemi rekününen kündü bir dayıdolaktır benemi sarsın bollar rekününen ne kadar libin. Bu ıskamaykanı bihige, ıskamaykaları bihige İki tane 13 sallakta halabık bit. 13 sallakta bastan min reisi Zaharova'a badruga var. Onlar bütüm bu строительный округ начальнигин kütte. Оңыр бұппыт. Онтан болағына Сава Анатольевич Михайлов начальник бол бұта. Оны кенелін беге уже оны скамайка оңырды бұт бұбейіл. Икей кәліңі скамайкалары бұ көреге Екатерина Захароваға, оны кемеха Аналлах, Денис Даниловға. Аналлах, ол ініне бұ білген баран еме партын көрділіп бұт. Ағыз самай чулу үріғеттар бұтығар, оны үріғеттар. Көрәтшілер бұдар саңдық қайын, бұ аллея өкскүлі өлексе культура кейінен аттығар қорат келбейір кейінігер тұрар дей. Онын бұ үрі күнін көрсі күнді көрәтшілер бұдар әйеқамен интерактивнай үйті дек қаду. Әбетер бәғіт баға санағатын үрі тұғынан үрі әйе олық құтығар сұлтатын тұғынан бәғіт қылға санағатын бігі ватсап мөр бұдар сұрыян үйтаргетін көрді. Манда білген строительный округ көрерістер. Барытын строительный округ көрерістер. Ота білген саңа начальник тамық бұд. Рязанская Василий Васильевичтен. Ме үйләні салғыренеден әрәлләк бұд. Оны әлбәк ба идеялақ бұд. Оны барытын білген кепсектері. Ән бастан ол деке барыққа. Бастан бұ идея Нью-Йорка ғыджын скамейкалары көрінген бұ мандық идея кәлбіте деген кәрсәуетінде? Инники, хама инники бұ Раисаға оңырар бар, Раиса Захароваға оңырар бар, Шотландияға көрбіте мандық идеяны. Оны аймақтара, жонлара тұраралар әбіт, оны аттығар сібекке үнерәлілер, оны шүгей бата білешке оңыралар әбіт. Онтан Нью-Йорка боланы үш сұллағыты көрбіте мү, Централ парк дейінлерге сүйінен мандық тұқ бар, скамейка бар. Оны боланы бүйшіға, спешке қаропқатын әрі саға сұрыптақ. Оның бүтер, оның барта стандартына үйдіктілер. Кәчігірен тұралар, аны тұран болағына, оның ән сұрыптар яқын бағарар болағына, 10 тұнча доллары төлігін. Онтан маңына бігей болағына қорат мәриеті бор басқа, кәнесіне оңырар. Онтан болағына, бұ кімінәқі оңыр оқпытын сөбейдені болағына, бұ үріғіттар, союздақтар, ол тұқтары салаятшылары кімі бар. Алексей Васильевич Егоров, одна Степан Иванович Василев боланлар, кенлер талалар. Бұл қанны кейіға бейі тұрырық бұтын сөбейден. Бұл үйге әмен әметка бар. Яның кәдімен ататылығы қара, бүгін кемейға мана ұскамайкалар балалары Марина Поповаға, Виталия Андросовқа. Да, оны болғана бұл, конечно, Марфа Колесова, Растаргуеваға бар. Оны мағыны кене бетім саңалары. Оны болғана Ольга Иванова Сидаркевичке бар. Оны күтті Валерий Ноевка бар. Христофор Максимовка. Оны, конечно, Анастасия Варламоваға бар. Сөп бүгін бігі көрсетті бітігер Октябрина Ильинична Месникова Андросова күттір. Өтеу күнінен Октябрина Ильинична. Сасынғы үрі күнінен әғарды лейвен есерақтың үріға сұғанына кей боларым бұғытынан. Жәрі әм бүгін бұ кергенін атын сүгер ұскамейка кәлен олар оғын түйе манна жасты ғыджағаты. Әйе қалару аймақ жоңғы мандық баратын үшөй бәа болады, дүксір күрді бұр болады. Виталий Тимофеевич бігі 30 сыл бірі олар бұт. Виталий Тимофеевич бігі олақ
оголор бут сеттер бит бускамейкага кайдагары улахан браниктарга биреме бус буллары буковары ким каляскага ого асбытынан келен хыджан буковар харска төбит бу 2-3 ой бай себекке олордор строительный округтар бир биттер мандан борун игер таан баратын жекергенден бебит деген агалам бор саа себекке олордутун аймактар ток бар эскамейкаларга бартар аймактар белер олордор мен атты бу Виталий Тимофеевич аттытыр отутсыл олор бут кихи болорун бухтан кини санатын кини кайдахманык передачаларга белемненерин көрөн келбип боломун бүгүн бу кинигелерге калдым бу Якутия ден Серышевская кинигеде бу манда 468 страницага бу тынчагы сүз ага хуансыллака бу Польша кихите полицияне келен эдер сахер келен 12 сыл сака херер олор бут онна бу сакалар биге олок наха ырыны хөбүлүр бүтүн баратын бу ырыы туунун хүрдага жойду хурубут бигетон кырыбыттан улхан кыржагас бүтөт тие бар бу кубары билебит огос бутун аппытын бинни битере бу кубары кекенен ырылыр бүтүн кени даже бу жакталар ырылары вон эрдөнөр ырылары ген туктабыт потому что жакталар ихите камыгы ахы өлү коюян эрдөнөр булуттары настарын туттар септерин тебиргелерин тоян ылдылар эбит огуна баран кени манна чөйбайты хурубут хим бир норвакка бирди кили хүрдаган чөйдик ылдыр жөнөр баалар эбит ону хүрдаган керексен истер муктар эбит кенникитин бу булас болон советский булас келбитин кенниттен бу саха культурада искусствода хүрдак улахан далаан нактык сайдытыр бу ыры ячыларга мен халокан солто урбуттар колубура бу биха республика бутер бу үчүй багай манда энциклопедия культуры ген тахарбыт бу манда хамай тахарбыт кехил бу босикап Бахалай Апанасевич деген кеге бу илен сагалан тахарбыт ону бу манда республика культура тырылган сыгындак заслуженный жондор деген келер табыт эндегенден мелодистер бу көбүрөөк аян кирбетактер манда аттак сууллах эти Аркадий Михайлович Анастасия Варламова Шахурдина Виталий Тимофеевич эң курдуктар кирбиттер эдептеттен кулбар Аскалон Павлов бар эндегенден бу 2-нчи сыллака эти ассоциация мелодистов тен 9 сылдарга терелибит туак союзга барар ол онуна наха улахан поддержканы маңдайгы президент Михаил Ефимович Николаев суолто уран олох поддержкалан даже 2 квартира берен иген туран Настав Арламов бастыкы председатель союза песенников болашып онтон 2-нчи 4 сылдан лыта эти Алексей Васильевич Егоров бу Татьяна Никитиевна бүтүн курдук күн бүгүн ердир халай айтчар бу батча халың бу чүгөй багайы бу мелодистер союздар бу 2 томна бу ихе тобус толору каз бирдитер 400-тен тахас страница токору 400-тен тахалы бу мелодистер манна барты эдер көлбөнө манна кири тылгар Виталий Тимофеевич эппит саха ырыта син бир сайда туруа ырыа ден бүппет олох олох ден бүппет ырыа ден манна хурубута бар онна бу эдертен эдер көлбөнө ырыхатар келе туруактара биге эгини күйтөбит эден үчөбайды курубут ыры ымылах ыл болохти эн осенен бен туз бен ыры солтутун токогорогон Ото бу ырга султата ден усайнан ырганы ылдыр кеге этерге дере дорубета сүрдак чеген болгон септен хадыбын биге оглор бут колубура Виталий Бастакерген иттен кыга Москва алор кыз Москва Московской облас кампагытардан союгун чилине бейте сүстен така ырганы айбыт кыстак Вондотон бу оголор Дмитрий Витальевич бейте үлөтө хүрдак ыраккан ол гана баран хим бир ырын аха сөбүлөн ылдыр механ ыкпары бүтүп Петр Колковский кытары саңа жыллагы ырыага конкурстугар иккен дуяттан бу Петр Колковский репетициялан деби курдук үчөй байтык Виталий папатын ырытын үчөй байтык ыллан туралар отон бу Парасковья саксофонго оньюр кине миягатын ырыты хүрдагын оньюр онон бу оголор сендер баалар бетти Виталийн туруу ото Виталий Пиюш ити ипит сиэмип бар олоккыгыл огордаг тулайык халын калбыт огобутун көрөн истен ларнарды бутуанагын толбута биринчиден мактал сөтөгөл келенер ыры күнүнөн бийи салгы барабыт скамейкалар бетигер аха Татьяна Иннокентьевна аны билген бииги аныгы технологияны онна бу манажы көрөөнү истеини салаяр жон кытта кастебет Василий Васильевич үтөө күнүнөн келенер ыры күнүнөн алар делибин аха жер эги бас билгитигер көрүүгүтер истигитер бу ырыхтар аллеялары кирелебиже кимнах көрөн истен кайдак билен камсан жагат төкүндөн биги бу строительный округ бу биги суух коропу центргер бу сквери биги округ көрөр истер онтон биги төхө кылларына маны биги курутун раз болор эгер хайыбыт үлө кетебыт муну бу туактары кулумбалары турур таамы себекки
олордон хай киргитэти рукай мына бу скамейкалары турур бутолох тан билигин үле бара турур тох Шубеле Хаммит бу дальше үлене. Өсүгөн атар күтүп шубеле хаҗ. Видео наблюдение инча ханын кайдай холора хачылды да. Отов бит камера турур. Я. Онтан дополнительно структурам надо бит тем бие мен эмету хакелди бит. Унтан отакыга бар. Отакыга бар. Манна холора ырас чүгөй көстүлөк болантын Джон Серге бетин бодотун серин да тардынар болор болор болади. Онук бе болот. Онука ити оорго ники поколенияларга бе бу кендоттор жомут историяларын билен хадах. Сеп эфиринде мынасы көрсөттү бит октябрынын ичинде мынасы идеяларда бит. Ону этенке бехайын. Василий Васильевич из центра, кинилер мандаса фонтан тророктор баралары бит олтуунан кылгастык. Биги манда осена бу сүрдак агаяк сүйөгөй кылыбыры үй түрдө сүйөгөйтен деби курдук. Олок сүз кымыттан багар үстүөтөрү чаа келен турары боло манда нагайл бак үчкө экен. Өсө кайгыр ден ырыны бу уаттак түңү де куска ден кылыбыры те ырыны хурмы кайлап ин курдукторго сүрдак албак өсө даганы багарар эти бит эскамайкалар туруктурун эти бири экинен боллагына эти прометейдерге наха чугай фонтан бар, ылдыр фонтан, огуну бар ол фонтандар арас омо кырыларын ыллар. Онтон бу ыры ыллыкта туака аллеяга буска майкала кырыхтар бит ырылара, билдер ырылара тыгыры боллар диен. Аны сиз эч тогап кете берери. Ата да ши идея. Идея наха чугай, конечно, это. Да ши бу короп центрга Топ сарагар да шуй болот. Эсе мына радио колонка бар бит оолар эрегилер. А, колонкалар бар болду. Надо деп мен бен эми шубеле. Өйүбүн конечно. Деп антан мына аны технология эме кирер Брайега бар бит ол туунан Мария Линчна Корнилова музыка она фольклор түмелин директору бияга мен бу экспозиттер кытты ар жерде QR-коддон бар болукта аны жакыдак булактык үлүлүк жатып. Так. Утюгнен би музей бит тох бу аллея певцов бетин проектне ме предлагает дир булрынгатан би бутунан ахтабыт ол курдук булагына кас бирди бу именной скамейкаларга QR кодтар бар булак тахтар дивит олата холобро олонно рыгыт бете лабыт рылара картскалара виде воспоминаниялар эбетер концертке холобро спайды турар материаллары холобро кирелер аны би кайда предлагает дивит скамейка тагар Колобра биле катанак материалдан пипитрын оголлар темирден аннан нотный лист турар болар ол нотный листке булганы QR код бар болар ол QR кодтор гыттын ол этен хартабыттарым кирелер онна үрдүтүгер кылар булганы каз бирди пипитр ол нотный лист үрдүтүгер каракый көрөгө чычак бар болар эте болар потому что булганы саха көрөгө булганы ыры чычагынын битлери эте ол ким булганы бие колбор олун чем предлагает дебит билген Василий Васильевич булганы бул мана колбан эгнеран бу Допустим, холобра скамейка бит Екатерина Захарова, саха көрегер ананар, аны бихи кинеха бүрдү QR кодтарын орамбыт, эмис нехилегер балахтаби бит. Бу кайдах үлелерин билеген Василий Васильевич кадыр юга. Сеп, аны тинник QR код туруудугар үп харчат тинен эмей вопрос кайлын ада болла, ди? Жа, эти хамы тох эңнер вопрос бут эти. Бу холобра урамбыт болла. Алада кас бирди ки бу скамейка тегеркенен олордук ки бу ырыны холобро күрдүк истенсеп вонна булагына эти үп карчы вопрогун булагына этер булак бутна тох биги музей бит бутох бар материаллар бардын комитталыр бейбит фонда бутер бар материаллары аймактарыттан материаллары комитту бут QR кодтора оңорор музей бардын олону тох таны үп карчыта хок бейде олонук инициативалан биле тох оңорорсу онтон бу именно эти билин капсана харбыда ол апостаменин тутагыныгар биги бу Василий Васильевичка строительный округ каттон эрене бит. Оны улан кыллары табылары бу быйыл балаганы егер Жукускай курат күнүгер холобра хотя бы бир икки скамейкаттан хагалан бугурдук постамент тутулары табылар дейбит. Оны кассыл ахсын булаганы бугурдук барата тутулдан кас бир скамейка айы бугурдук QR кодтор бар болалары табылар деген бие багана алакпыт. Оларда келбит ки ырыны тоюгу истен бу видео воспоминания истен хергер сектора да те оны үйе тити үлетигер үлетити сырдаты үлетигер бу бир хүрдө кылган күскөмө болот эди. Маринична онтон эм бен ырыга сыгынак үлет ки буйтун саха ырытын уратын тохо караган.
Ой, сахарыта ден. Оттон сахарыта ден бу биһиге торхамытугар тубытыр таҗи. Хаха бу киһете бәйтен кулгагынын бәйтен төрәбит, иятылынан ылламыт бу төрөт торханнарын иһиттагына сүрәгә хыланыр. Эн атын омук кен атынны кылынагын онтон бен народын кене олох атын миннен иһилдер булар демне дәхмәр. Мактал кен һәр үрә күннән дә биһиге сүйдән сагыбыт. Татьяна кендемна, кирҗик бу аллея уроты сырдык раз атмосфералах техадан учалы. Әйгелеқ болар бұлады. Үрек еңі әмтір даған дейлілер, абылыр даған дейлілер. Үнтінен бәйін Раиса Захарова, Николай Шынцата жүйкеті боларын бұғытынан тұн үреға күрәт дақыттен чугасқын да болу бәйін. Оны күнен барын бәйім ұлла бақпын, ол күнен барын дұғам ұлдыр. Оны үрек еттіқпіне сүрдіған сәргексиебін, үйеребін, көтебін, настроением тұпсар. Оны маңна ұрақты ұрттақпына құрық, сақа ұрекларын сүрдіған істебін. Мен самай хақа ұректері чүгас, қанықта оңы ұректі болбады. Маңна бігеға бүгін эфир бұтығар культураға, искусствоға сығандағы жандарды күрттігіні ұлалар білген бігеге Александр Иванович Алексеев күчіға ғывыт Кыл ұлын атынан Национальный үнкі театрын директоры ғар. Александр Иванович, үтегі күнінен жа әйгін әме үнкі де әйгетігер боларғын үрі үнкіүйін бір үксі әвестәқтір бола. Жәрі, бұ маңна әлейі төріттенедегер әнеме бәйін қылақын келер біте өккен жа, ол тұғының қылғасты көрсі. Табиғи бұ 2014 сыллаққа, 13 сыллаққа, Раиса Яковлевна, Сахарис бүтін білдері рүйеті народын әртіскіта күнсеттен бар бүтін көніттен, бігеға кім Татьяны Кенчевіні кәлін көпсеттен, бұ маңның бігеге тоқ тәрі яқыбары бітті идея келер біді. Бастатан тұран ұскамайқан рухана, да жән сергіғын янар сүребіт бізгілер. Некінан біғеге өйәміт, тәріктәбет, үнкі театра, бары бір кейі құрдық, оркестр, рүйаттар, оны ұсырағалашы біз соны Светлана Прокопия болан. Ол жы батчаларға тәді, батчаларға біғеге күргөмінен тақсан ағылыта болды. Тәскімейк арылыта. Үрек күнігер, бұл маңнан Колоковский кейінігер оғаны бігі бар еті біт. Некінен тоқтын үргі шүге көкті ақты жән сәргі бәу кәлбіттері тұлалыр бұл олақты оқтар, орын олақты оқ. Келен қай бұл тұлақ шүге ағылыта болды деген жебелілер көрділер үшті. Бігі маңның білілер олақан рүйгіттар бітігаранан, ұскамайыққа бұл ағыры шүге идея деген, онтан ұстынан же қуарат халалтата, оны бұл сұрейтіліне оқырылық халалтата бары өйенлер. Біз көмекенті, атыңыз көмекеме үрігіттіргіна да бұл ұлыға ден аттанлар, мен бұл әлейіні. Инникетин даанын тумбу кенге оны сөзден сергей хубилян хиджерсире болуға дейін. Жон харстен нада дей бұл маңды қоғын? Жон харстен нада, онна корат күскілелен нада. Бігі бұл Колоковский кейінігер, бігі бұл үнкі театры бардық бітіне, бұл сквері берерге болады ден бігі көрдегі деп бұл сұрғынан, оны хуақ бір бітақтары. Жолда болдар, ханабытын түйер бөппі дөрі бұл Раиса Яковлевна скамейкеті келен бары олары бұд, ханы бұд, көпсеті бұд, себеккеті оқыта бұд, арастан көрдегі бұд, көмелегі бұд, руководствоға ханы бұдақты бұд арайы рүйетін істек ханаға дөчігей. Үсі маңына колонкаға үрелері хилері олар олығы шөй болады? Ағыры шөй болады, но сөйтекі үреліға дей, онан ол рүйеттар бұд үрелері қадар оның тәрілен барары болылар, кейі құрық келен үресі дейді маңына. Александр Иванович, бүгін күттіңіз бұқар мақтана бұд, бігі салғы эфир бұд күртатчытығар Алексей Кириллович Калининский лұңқа өліксөйге чүгі бұд. Алексей Кириллович, үте күнінен Ән тұрғырсы бұд, олықта бұд, үрін күнін түгі қауытынан әғарділі бет. Тоғы чөпчі кені ұм ұйын сүйбі бір күні өрті бәс бітей? Отайты осы сүйбәлінен бұл сайынғы бүйге жыл қоны көтуға. Әпті оны болағына емені бұл сағастан сайын, бұл тоқ бар-барды тұлылар, ұқықтар, ұлыр, туайар, нүргұғынтан сағылан көреге дейе, оны та бұл үрі. Үшіге керметі бізді? Үшіге кәмге. Оны бұл үрі күнін ұлықтанына ұқас тақсынады. Оны ұқас қатақсарға ұттан мүхіна бар, бары тұқ бар, бары бәлем бар, бұл бұл тұқсыз сылын ұтылары дұрар хасын. Оны нұруат ұлынан
лыр, туаяр, букнюр, дур. Ханнык-то хайдах-то кюнге химбирса, хага ырыя бар болады? Кюнге, ырыя бар, ырыя аргыс, ырыя догор, ырыя тюмер күйс тибет етте. Онан беге ырыя тула тюмсәмет, бу ырыяннан саха ырыя кутта. Онан беге бу ырыя жоңы көмелестін дейін. Эпті ырыя суолта берекке дейін. Беги президент Россия президент Владимир Владимирович Путин, он то бы сахалар уло неаполитанцев курдук иди, иллад рыхат народче. Беги, коло бургай дев. Оно беги мети иника хаглак патнаде бу, Россияга рыхуне наде. Токсусла. Алексей Кирович, яха токсуслан рыхуне тухтан сал начди. Рыхтан. Да чо бийли мери утун хитнерека. Хорисофор гору хаптулгар бу. Ирия күнігара нан-нан сұрылу бұты ирия. Алексей Кириллович, Джон Сергей Блигин, Ресолтатен, Дюр Диханеген Блигин, пандемия, как мигает, Ресе Кюрембердаула. Джон Каттеран, Лорон, Бубелерин, Китапшиньяга, Олоккотар Дихиларигар, Бубелерин, Китапу, Олокко, Кам-Кам Саригар, Ре, Кинерге, Догор, Кеме, Уркуларин Дагана, Бюгмидарин Дагана. Оны бұл ендегілерін дағаны. Бұл үрі түмір күш тебіл. Сонба қол хор. Олығын кейімдер бағалар. Бұны ұрғыты түмір, бұл артымыны білдері. Жәрі, Джон Сергей Хасын әйгітіне қанны көрері үрі күні қаддақ білетін әрі қанны кейірен әйгітті қол бұналары? Үрі күні ұттан тұқ бар бұл культура территорияларынан республика ұстын ғытылар. Олаты бәлерін сайттарғар, инстаграмнарығыра, так онна фейсбукка, онна бу НВК каналларыгар, эпті барыдыгар. Онна тон бігі бу саған күйінгі тақсық бұл царсын. Бүгін бүйкі частан НВК-ға бұтетім радио ән телевидениеға тақсары тұрабын. Өліксі лунқы өсі ұлладың әреден көрәрчілер бүй көрді әйлер, өсі бір әрінін тұхат ауытта. Чакыл ғастық. Умара туманна, узкий хан морала, тундара куярда, сестра я сыпь.
редактор Екатерина Эверстова, оператор Арсен Степанов. Манам быйылгы беги сезонга үлебитин тимектүүт аны күн кәрсе хадир.